Ütleme, Riina, mis on kõige olulisem asi, mis tuleb kaasa võtta selleks, et metsast kuus koju saaks? Saag on väga oluline. Loomulikult on vaja leida koht üldse kuhu metsa minna ja selle leiab RMK äppist. Mina leidsin siit äppist üles Viimsis ühe rohelise ala, kuhu me kuuse järele saame minna. Mis veel on vaja metsa kaasa võtta? Akupank. Vahel. Ja riigikotid. Et me saaks kuuse ära pakkida pärast. Ja mõõdulint. Mõõdulint, et mõõta õige pikkusega kuusk välja. RMK kuuse äppi järgi oleme me jõudnud kohta, kus ühel pool teed on kaitsealune mets ja teisel pool teed on riigimets. Kust me võime puu võtta ja millise? Ja tegelikult oleme me praegult sellel alal, see on kaitsemes, kus me kuuske ei saa võtta. Me peame minema üle tee, et võtta kuusk riigimetsa alal. Siin on siis üks koht, kus me võime jõulukuuske otsida, elektriliinide ja vanametsalune, et lähme otsima, äkki leiame. Leidime! 140. Enne kui kuus maha võtta, tuleb kindlasti äpi kaudu see ära vormistada ja alles siis hakata maha võtma. Suuduskood on liige. Saadame yes. Teile kinnituseks SMS-i. Siin võib mingit kuuse laulu laulda. No nii, kuusk on olemas. Nüüd tuleb kuusk ainult metsast välja saada. Paneme autosse.